Kindlasti ei filmi perset, lihtsalt ütlen. Mida läheb? Nii forsa käin. Mingul fucki näitavad tagumisel. Seska! Jaa, aga mingul kadusid võtmed ära. Me ei saa tuppa sisse. Ei, me ei saa tuppa. Päris käi oma perset. Ta ütles, et homme. Homme sa saab asendus võti. Kui pooleltist tunni. Ma ei trolli. Ma ei trolli, proovi ise. Vaata! Ma tean, nägin seda. See on meie tuba, mis pooleda, ma istun isama. Ei, turra, käi vittu! Kuule, sa lood liiva siia! Päevast vett. Ja see juhatus, minge sinna, see on hea teelikult ja metsa juhatus. Sorry, Tarja. Ma lähen uud võtti, palun tee uks lahti, mulle lähen ise uks lahti. Mul ei ole võtti. Ma lähen ise uks lahti. Olge vaikselt, Mairuke läheb magada. Käi peres siis, Mairu. Ma tean, tõrja see vendaga, jumal vastu. Anna siia. Ma tean, see vendab. Anna siia, ma tahan plätjus. See vendaks jumala põhjamas. See vend keres näe niimoodi. Jumala mäedi. Ma nägin, Deniss vaatsin ära. Ma olin nii õnnel, et te ootin siia, siis kuna tegeme Krista tahab olnud. Aken on lahti. Ma tahtsin akna kinni panna. Aken on lahti. Ongi, valesti. Krista! Mine pekki! Ei, ei, Tanja, rahu, Tanja, väli, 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 väli! Kas on või asasa? Veel üks, mitte teil on? Rõli ise! Sina ole vaid! Ma võitsin siit oma arja! Mida viitsin? Ma panin selle sinna! Mida sa siia topid? Anna mul arja! Anna kurras! Anna mul arja! Kõrra, kes selle tegi? Minissur oli sakras sisse enne. Tais, mis sa teid tal? Tõmba tahu! Tõmba tahu! Mida viitsin? Täiega hea! Kas see praegu nagu filmib või? Jah, aga pildistada saab ka filmima saa. Okei, tšau siis. Eme minu tuppa. Kristian, ma olen. Eme minu tuppa. Siin on meie... Mis number mul on? Neli. Kõhu uks on lukus või? Saara käes on mitte. Rais. Rais. Kurra peal tulema. Martin, sa teist. Jah, aitäh. Kuri kõsse. Kui jumma! Erika, kelle oma see? Martin on sad boy. Hii. Ei ronni. Ta rõnnis teises, minu toa. Mida kurra? Väga ilus. Väga ilus. Boy, hey, who the fuck the niggas is, boy? OVO. It's low key at the night show.
Це перший фільм від так, що? Канцер. О, скільс. О! Бість!